Аԥсуаа зусҭцәоу шьҭарнахыс еиҳа ирдыруеит Ростоваа. Ҳкультура, ҳҭоурых зныԥшуа ҳакәашарақәа аҭыԥантәи ахәаԥшыҩцәа хнахит. Ансамбль Кавказ аԥсуаа ршьа ишалоу еиԥш, ԥсыуала афестиваль аҿы иқәгьежьааны икәашеит. Ақалақь Ростов иахыԥхьаӡало Виошантәи астаница аҟны лаҵарамза 24 инаркны 26-нӡа имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи алитература-фольклортә фестиваль аҿы ансамбль Кавказ х-номерк ахәаԥшцәа иддырбеит. Актәи амш азы аԥсуа кәашаҩцәа афестиваль аадыртит Ашьхарыуаа рыкәашареи Икәашоит Кавкази ҳәа хыс измоу аномерқәа рыла. Аҩбатәи амшаан ахәылԥаз хадахьы ицәырҵит аԥсуа кәашарала. Даара гәахәарыла ирыдыркылеит ҳакәашара, иргәаԥхеит, ирҭахын убыс иҳахәаԥшуаз анаҩс, иҵегь ҟалома, иҵегь абас насшәахьы иқәгылоигьы, аха иара афестиваль ҩымш рылоуп, нас, иахьымҩаԥысуаз афестиваль, иахуҳәаауазар, акәашацәа рзыҳәан даара гәахәарыла, раԥхьаҟа ирԥылаша, ирзеиӷьша абас еиԥш ала иҟоу хҭысуп. Даара иаҳгәаԥхеит. Афестиваль Шолоховтәи ааԥын ҳәа хыс иаман, иара мҩаԥыргоит есышықәса. Сынтәа афестиваль Михаил Шолохов диижьҭеи 119 шықәса аҵра иазыркит. Иқәгылон Урыстәылантәи еиуеиԥшымыз азыҟаҵара бзиа змаз ашәаҳәареи акәашареи рансамбльқәа. Ансамбль Кавказ уахь рцара абзоуроуп Аԥсны акультура аминистрра. Аиаша азыҳәан, агастрольқәа ҳарҭ еснагь ҳреигәырӷьоит, избан акәзар, агастроль ҳцацыԥхьаӡа ҳарҭ уаҟа иаҳбоит, егьырҭ аколлективқәа ҳрабадыруеит, аимадара ҳабжьалоит, насгьы егьырҭ аколлективқәа рҟазара ҳахәаԥшуеит ҳаҿыԥшны, нас ҳара иҳадаҳкылогьы рацәоуп. Сҭаацәа ракәзар, урҭ уажәшьҭа иашьцылахьеит агастрольқәа рахь ҳанцо, уи азыҳәан уажәшьҭа нас даҽакала иақәныҟәаӡом. Исыдгылоит агастроль ахь санцогьы. Уаҟатәи аҟазареи насгьы ҳара ҳҟазареи зынӡа еиԥшӡам, уи азыҳәан даара иргәаԥханы ирыдыркылоит. Сара схәыҷы аахыс акәашара даара бзиа избон, еснагь сныҟәалар сҭахын, ашкол аҟынгьы астудиақәа неиҿыркаауа сныҟәон, аха нас 13, 12 шықәса анысхыҵуаз, сара сахәаԥшуа салагеит ансамбль Кавказ рконцертқәа, рықәгыларақәа, даара исҭахын аиаша азыҳәан ансамбль алалара, нас сара сныҟәон астудиахь, Кавказ астудиа аҟны скәашон шықәсык раҟара, уи ашьҭахь ауп ансамбль аҟны акәашара саналагаз. Ҳара гәахәарыла изҳадаҳкылаз еиԥшҵәҟьа ҳгастрольқәа убасгьы ахәаԥшцәагьы гәахәарыла ҳрыдыркылт убра, зегь рыла иаҳгәаԥхеит, амҩа хәыҷык ҳнарааԥсеит акәымзар, егьыс зегь рыла ибзиан зегьы. Даара гәахәарыла ирыдыркылеит, умакала инырҟьон, ари аҩыза, сгәы ишаанаго ала ирымбаӡацызт, даара напеинҟьарала иаҳԥылеит. Ансамбль Кавказ аҭоурых уагәылаԥшуа уҿынаухар, иузгәамҭар залшом заҟантә атәыла анҭыҵ ицаны аҭыԥантәи ахәаԥшцәа рҟазарала ихырххьоу. Ари ашықәс азы раԥхьатәи гастрольқәоуп, ихацыркын Ростовтәи адгьыл ҵакырала. Хара имгакәа, еиҭа ансамбль аконцерттә программа аманы амҩа иқәлараны иҟоуп. Амза нҵәамҭаз ҳазҭагылоу амза, амза нҵәамҭаз ма алагамҭазы Урыстәыла ҳцараны ҳауп, абри Урыстәыла атомни електростанциақәа ҳәа изыхьӡу ақалақьқәа иахьыҟоу убрахь апоездка, нас, 10-ҟа, 11 ақалақьқәа рҿы ҳарҭысны абас аконцертқәа ҟаҳҵараны ҳауп. Иара убыс Краснодартәи краигьы убыс ацәажәарақәа ҳамоуп, уахьгьы ҳцоит. Сынтәа ансамбль Кавказ 30 шықәса хыҵра иубилеи шықәсоуп. Иара убысгьы иахагылоу иахьа аиҳабы 70 шықәса ихыҵра, убри зегь зызкны ҳгәы иҭоуп ԥшӡала иаҳзалҵыр. Ансамбль Кавказ ҳаамҭазы аԥсуа ҟазараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит, иара аԥсуа милаҭ культура аӡыргараҿы алшарақәа маҷым. Жәлар рартист, ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Арвело Ҭарба ари аус аҿы илагала рацәоуп. Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль Кавказ аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит уҳәар алшоит анаҩстәи атәыла анҭыҵтәи аныҟәарақәа рзы. Гастрольцыԥхьаӡа рҟазара ахәаԥшцәа хнахразы зеиԥш ыҟам ала рхы аус адырулар рҭахуп, ирзеиӷьаҳшьап нас ҩаԥхьа ақәҿиарақәа. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.